Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, nutangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan nga Archie at taga Ilocos Sur. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kadagiti amin at taga Nangalisan, Cagayan Valley, kastamot ni Ninong Kapitan Nestor Baltasar from Germelin ngayon. Shout out kada Victorina Luis, Jasmine Rivera, Virginia Cudamon, Benito Soliven ken Grace Agtina. Mamangken papangko iti Gimod, kastamot nila kayko from Pretty Nelia. Advance happy birthday kanila kayko ni Reynaldo Jose. Kanta Kandulay family ti Subol Asingan Pangasinan from Josephine Jose. Astrero Leonador kan Batalya family iti Villaflor Kawayan Isabela from Daisilin Batalya. Shout out kada Gemma Frutas, Julie Lacar, Emma Cardenas, Adela Vergara ken Danly Orduña. Makablaawan, dagiti anak ko ada Crystal May ken Jillian Tavares, kastamot ti Pagel family from Daisy Tavares. Nanay Clarita Delfin, kakabsat ko ada Delia Velasquez, Riza Heron ken ni Bunsumi Denmark Delfin, tita Jadi Nueva Vizcaya from Ana Delfin ti Singapore. Kaanakak ani Katrina Ann Muñoz ti Samonte Quezon Isabela. Rivera ken Barganyo family ti Kasilan Umingan, kastamot ni Uncle Ruben Rivera ti Norway from Magdalene Rivera. Shout out kada Luis Cesar Rosena ti Taiwan ken Mateo family ijay Piña Jadi Nueva Vizcaya.
Joanna Rose Abago Antolin ken Mayjoy Boncales Rafanan ti Tangadan San Quintin Abra. Kastamet ti Taberna Mundo ken Alejo family ti Santa Catalina from Leyniki Alejo. Dagiti padak akadama ditoy Middle East, iso da Belen Jose, Mary Jane, Manilyn, Lorna, Zenny, kastamot ni Rose, Mary, Donna, ken Beth, ni Marge Elvira dita Dubai, Helen ti Hong Kong, ken Marivic dita Macau, from Juliet Sugitan. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Archie. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo kastamatan kadagiti subscribers ti YouTube channel yo. Kas kadagiti daduma, nabayagan amang mga gaktoy drama yo, nang runa idi maipatpatangatang pailaang iti radyo. Iso akas taunay aragsak ko idi masarakak ti YouTube channel yo, saan laeng agaputamang ngagakmanan to'y drama yo, no diket maipalagip kanyak ti kinaubing ko, takanayon ko amang adengdenggan dagiti dadakkel ko, daytoy adrama yo. Naawis matiriknak amang ipatulod iti padas ko, barang makaibati iti adal kadagiti dumdumngeg. Sapay ko mamanang, tamapili met ama idrama. Rugyak nga rod ti agsalaysay. Mamang, ayan ni Papang. Ay na, Marie anak, marabyan itang agawid ni papang mo. Ag-overtime ka no iti trabaho na. Kanayon laang nga nakasta, manmanon ang makabanding ta ni Papang. Mailiwakon kan kuana. Amom anak, narigat a talaga ti sitwasyon tayo ita. Masapol nga agtrabaho ni papang mo para iti pamilya tayo. Ngam di na kayat asawan, adi na kaipatpatag. Wano saan ang mailiwkan ka. Talaga akayat natamot ang makabanding akanayon numabalin laeng. Ngam, kanayon mat nga awan ni Papang. Makapaliday mat, Mamang. Wan anak, maawatak ti marikriknam. Talaga ang makapaliday. Ngam amom, masapol mo't ang maawatan ta ti sitwasyon ita ni papang mo. Napatag ti trabaho na para iti pamilya tayo. Iso ang masapol a suportaran ta ni papang mo. Wan, Mamang. Maawatak mat kitdi. Ngam kuma, makaawid adagos ni Papang. Kuma, anak ko. Sapay ko matamalpas adagos ni papang mo dagiti trabaho na. Tapno makaawid adagos. Ngam laglagi pam. Uray awan ni papang mo, patpatgan na kaunay. Love ko mat ni Papang, Mamang. Ala, umay ka nga rudan. Isaganatan ti pangrabyan tayo. Tapno nakasaganan ti amin, inton sumangpat ni papang mo. Hamangan no nakaturog ak tumanan inton sumangpat ni Papang. Kuma, uray maminsan laang aglalang lang tayo mat amangan, Mamang. Bayam anak ko, dumteng to dayta, apaman asaanan abisi ni papang mo. Agplano tayo ti aramiden tayo, no adda oras ni papang mo. Wan, Mamang, excited akon adumtang dayta agundaway. Naladaw ka lang arodon asim mangput idirabi masapa ka manan arumor ita. Awanan ti oras tayo nga aglalang lang kada Marie, Archie. Pasensya ka na, Liana. Talaga nga do ti trabaho mi ita. Nagsangpot istak si bodega idirabi. Isama sa bantayan mi. Kat ita, ado mo ti deliveries mi. Amo ka na patag ti panagkakadwa tayo. Ti panaglalang lang tayo a pamilya. Ngam maawatan dak kumamot, Aliana. Maawatan ka, Archie. Ngam agdamdamagan ni Marie. Saan kayo nga minang agkit-kita nga agama? Nakaturogan no sumangpot ka.
Kat nakaturog pa'y laeng inton mapan ka ag trabaho. Mailiw kanukan kan ti anak ta. Nagrigat ngamin na talaga ti trabaho ita. Nagado ti papaaramid ni boss mi kada kami. Iso apasensya kayo kumapay laeng. Maawatan ka kunakmanan. Ngam uray maminsan la ko mga da oras mo para kada kami iti anak mo. Padasak bakit? Ngam, jak agkarkari Ken amumot amasapol ngagsalukagak. Tadumakdakkel ti gastos tayo. Nang runa ita, taumat ti pagkasapulan ti anak tayo ti panagadal na. Saan laang matakwarta tinapatag Archie? Ti importante, ada oras tayo para iti tunggal maysa. Di ka agda nagalyana. Ika gumaak na ramiden da ita. Ora inton madamdam ako malaang amakalanglang da ka mang rabii. Ada ngamin kayat nga ipakita ken ka ni Marie. Okay. Sige, Aliana. Padasek. Rabiin, Aliana. Apay, awan ka di pa'y nila kay Mau? Awan pa'y tatang, saan ka no pa'y makaawid? Kauawag na laeng. Kanayon mati pa nag-overtime na. Ay, saus, mapit kayo abumaknang nukas ta kagagat siya asawam. Ay na, agpaspasugnod nga rodo ni Marie, tatang. Di na kano pa yan makadkadwa ti amana. Ay, wen. Ay, anja apaw. Napan iti silid na kalpasan anangan, tatang. Ekspektaran na ngamin nga agiddan da amang rabi nga agama. Ay, kat ilawlawag mo kan kuwa na ano, apay kanayo na marabiyan ti amana. Kanayon mo't nga ibagak tatang, nga maamuyo mo ti ubing. Agbirok ta agbirok latta. Kasla ka no awan iiliwan ni Archie kan kuanan. Rumbang la ko maamaawatan niyo ti sitwasyon ni Archie nga asawa, Mariana. Nagbayag nga minan day dinauding agkakadwa kami tatang. Siyempre, berukan at talaga ni Marie dagijay. Amuyo mo't no kasano ti kinadagkat na iti amana. Saan mo't siguro agnanayon day ta? Ang mga no italaang ta naira na nga ado ti trabaho da. Isumati ko na tatang. Ngam, sana maawatan ni Marino daduma. Ay, kasi kapay latimang liwliwa iti anak kiyo Barang mailiwliwag na tinalaos nga iliw na iti amana. Aliana, sumurig ka kon. Mabit lang Archie. Ada ibagakkan ka sakbay asumrag kay ti trabahom. May papan ka di daytoy ka ni Marie. Wan, nagsangsangit di anak mo idirabii. Kanang namnama, makaawid ka itinasapa. Talaga ka ti akas ta kadagsen ti epekto kan kuha na ti panagbalin ko abisi iti trabaho. Wan, amumutan ti anak mo. Di na ipakita ti kasding emosyon na. Ngam idirabii, mariknak ti kasta unay apa nagliday na. Pasensya ka na, Liana. Awan ti intensyon ko maya dayo ti riknak iti anak ta. Uno ti rikna ti anak ta kanyak. Masapul lang amin nagtrabaho para iti masakbayan ti pamilya tayo. Amok, lakay. Ngam ko oray no maminsan laeng. Maisapulan ta ko maiti oras ti tunggal may sa kada tayo kada Marie. Kinapudno na, Aliana. Mailiwak mo't unayin ita anak ta. Agyaman ak nga ruto kasta. Amo mo't apat-pat ganda ka unay. Pasensya kayo na. No, mabaybayan kayo ko ni Marie. Maawatan mi mat apara kada kami day tangar aramidam. Ngam maawatan mat kuma. Akasapulan da kamat iti anak ta.
Di kaagdanag, ipamuspusak ti amin. Ikagumakasulnitan ti amin na nagkurangak kada kayo iti anak ta. Namnamaak day ta, Archie. Kasta ti sitwasyon ti pamilya mi manang Emmy. Gapo iti nalaos apan nakakumikum ko iti trabaho. Naawanan akon iti oras para iti pamilyak. Kat mangrugin a makitak ti epekto daytoy nang runa iti anak mi ani Marie. Uray isuda ti makagapo iti panagpurpursigik iti trabaho. Masapol mat ti presensyak tunggal kasapulandak. Aklunak manang, talaga amarigatanak amang balanse iti oras ko para iti trabaho ken iti pamilyak. Isut gapo na amang rugimetten a maapektaran ti anak ko. Lakay, ada ibagakan ka. Anya da Italiana. Amom, ada madmadlaw ko ni Marie. Kanayon amalmalday, ken kanayon amasiputak nga agsangsangit. Dinamag ko na apay, katamom na anya ti kunana. Anya? Mailiw ka noonay yan kan ka. Amok ana patag-unay kan ka ti anak ta. Ipamuspusam ko mama ti amin. Tapno maipaayam iti oras ti pamilyam nang runa ni Marie. Pasensya ka na, Liana. Jakmut kahit nagbanag akasta ti anak ta. Masapul nga min nagtrabaho akiti husto. Tapno maipaay ko kada kayo ti arapa-apag akita ti panagbiag. Amok day ta kunakmanan. Ngamsakbay amala daw ti amin. Maipaay ta kumatikalkali kaguman ti anak ta. Ti kinabigkat tayo asang kapamilya. Sige, Liana. Siya kung tagad dya si trabaho. Diyak kaya tamaya dayo tirik na ta anak ta kanyak. Ag half day akita iti trabaho. Ikagumak akasarita ta anak ta. Apaman asumang petak. Marie? Anak? Ha? Papang? Si Mangpot kan? Wan anak. Mabalin ka din agsarita ta? Wan papang. Anak, pasensya ka na. Pasensya ka yun ka ni mamang mo. No, masansan nga awanak dito balay. Okay lang papang. Amok mata ka sa pulan ngagtrabaho ka para iti pamilya tayo. Kinapudno na anak. Jakmat kayat akanayon nga awanak iti denayo. Ngam, dahi tangamin tikid-kid daon ti trabaho. Mailiwak mo't unayin kada kayo ko ni mamang mo. Ngam, jak impagarop, amasaksakitan kagaya man anak. Di yan panunutan day jay papang. Okay lang. Amok mat ngay patpatag naklaunay. Nalabos ti panang ipatag ko ken kamari. Kada kayo ko ni mamang mo. Iso an amiris ko. Asan arumbang akanayon ni awan oras ko kada kayo adwa. Saan mat nga minamasapol ngagtrabaho kayo iti sobra-sobra papang? Di kaagdanag anak. Manipod ita. Aramid kon ti amin. Tapno masigurado akanayon nga da oras ko para kada kayo ko ni mamang mo. Thank you papang. Kadi kaagdanag. Inton bigat.
Ikagumaak ti masapang agawid. Kat gatangik tay paboritom amakan. Agpaiso, papang? Yes, anak ko. Promise. Namnamaag day ta, papang. Apay nga itakala ang lakay. Inururay na ka ni Marie. Pasensya ka na, Liana. Diyak mo tin napupuutan ti oras. Ngam nagkari ka iti anak mo amasapa ka nga agawid. Kat iyawidam iti paborito na amakan. Amok na ita. Ngam kalat namin nga da emergency ang napasama ka di office. Iso anas kan nga daak ijay. Tapno solbarag tinagbali na problema. Kastamot ka na yun. Saan ka may ibusan ti rason tunggal maladaw ka nga agawid? Aliana, saan ko apagayatan ti napasamak? Diyak kaya ta masakitan ti anak ta. Nagrigat lang arudon ti kastoy a sitwasyon para iti anak ta. Ita, pinangnamnamam iti awan ni Marie. Di mo amuno kasano kasakit ti marikrik na ita di anak ta. Pasensya ka na talaga, Aliana. Ikagumawa ka sana na maulit pa dito ang napasamak. Sapay la kuma, Archie. Diyak kaya ta makitkita masaksakitan ti anak ta. Gapo ka dagiti karim asaan mo mat amatong tungpal. Pasensya ka na talaga, Aliana. Marie, anak. Apay nagsapa ka anak ka rin. Saan ka di nga daing karim kanyak idirabi, papang? Wen, anak. Ngam, pasensya ka na jak na tungpal. Ada nga napasamak nga emergency di office si Derabi. Kanayon mo takasta? Kanayon nga adarason nyo, papang? Anak, pasensya ka na talaga. Inururay kay dirabi, papang. Nga maging gay tinakaturugak. Saan ka si Mangpot? Anak, Kaya't nakalaang matamakadwa ka ni mamang. Dahil laang papang. Awan mo ti daw-dawaton miya sa bali. amok day ta anak. Iso di kag danag, tabumawi ak. Manon adaras ngayon bagam day ta kanyak, papang. Nga manumatan adaras asaan anatungpal. Iswadya kun kaya tapat yun dagita kariyo kanyak. Gabuta masakitanak laang. Marie, anak. Sige, papang. Pagsubli ako ni tisilid ko. Diyak mababalaw ti anak ko ang nagsao iti kasjay, gaputapod no amin nga imbaga na kanyak manang Emmy. Amok ang nasakitan unay ti anak ko iti daydi agundaway. Iso nga uray nasakitanak met kadagiti insawang na, diyakon ingkan kano. Gapo iti daydi apasamak, talaga nakaamirisak, kan nakapagpanunutak, no kasano asulnitak dagiti nagkurangak kadagiti aginak. Amok para kadakwada amin nga aramidak. Ngam ti dakkel abidot ko, kat naawananak iti oras para kadakwada.
Na ipamaysak ti panawon ko iti trabaho, asaan ko mamat arumbang. Masapol a bumawi ak iti pamilyak, ken mapaneknekak tinalaos a panangipateg ko kadakwada, babaan iti panangipaay ko iti oras para kadagiti aginak. Isu nga iti maysa nga aldaw, Aliana, ada na panunot ko. anya day talakay. Napanunot ko taglive. Iti oray makalawas lang iti trabaho. Tapno makabakasyon tayo mat kadamari. Talaga? Kalat sa day ta desisyon mo ha. Amo kadakkel ti nagkuranga kada kayo nga agina. Iso ang napanunot ko, nga ipaayan kayo iti oras nga agina. Tapno makapagbanding tayo matasang kapamilya. Maragsakan lakit din ni Marie, numaamon na day ti aplanom. Natignay ti riknak, kadagitin sawang kanyak ni Marie nga anak ta. Pudno ang napatag kanyak ti pagragsakan yung agina. Iso nga ron nga aramidag ti amin. Ngam, rumbang lang nga ipaayan kayo mat iti oras ko ita. Agyaman na kiti panangipakitam, kan panangipariknam iti panangipatag mo kada kami, Archie. Patpatgan kayo una iti anak ta. Kat nakasaganak amang ipaay kan mga ramid iti amin para kada kayo a pamilyak. Di mo amuno kasano ti kinaragsak ko ita, Archie. Nga madakit daw Aliana. Di mo kumapay ibagbaga dahito iti anak ta, ha? Kaya't ko kami nasorpresaan ni Marie. Good morning, ma'am. Mabalin kayo kadi ang makasarita? Come in, Archie. Sit down. Thank you, ma'am. Ma'am, di ako nagpalpalikaw pa eh. Kaya't ko kumati dumawat iti pabor. No, mabalin. Ag vacation leave ako ma. Oray makalawas laeng. Kasla na bayag sa unay dayta, Archie. Amo mata kasapulan da kaunay diti opisina. Medyo nabayag mo't basitan na jak nag-leave. Iti kastoy ka atid dog, ma'am. Kaya't ko kumangamin nga ipaayan iti oras ti pamilyak. Maawatan ka, Archie. Amo ka napatag ang maipaayam iti oras ti pamilyam. Nga maamumat nga ado ti projects tayo kadagiti masungad nga aldaw. Amok day ta, ma'am. Ngam di ka agdanag. Sakbay ngagbakasyonak. Asikaswak dagiti rumbang ama asikaso. Kat kasaritak to ti Tim. May papan ka dagiti maibati ka trabaho. Amok ka kabailan dati trabaho da, ma'am. Amom, Archie. Awan makunakan ka. Nang runa no may papan iti trabaho. Nakita ti kinagagat. Kan sobra a focus mo iti trabaho. You really need a break. Basta maurnos mo amin ang maibatim, I'm giving you 15 days leave. Ha? Agpay so, ma'am? Yes, Archie. Amo ka napatagkan ka ti pamilyam. So spend quality time with them. Thank you, ma'am. I really appreciate this. Thank you so much. Hello, Aliana. Apa nga imawag ka lakay? Ada ka di problema? Awan. Kaya't ko lang ay padamagkan ka. Ana-aprobaran ti leave ko. Katamom, saan lang nga makalawas? No di kat 15 days ti inted ni boss ko. Iso ang mabalin tayo tagbakasyon. Agpay so, Archie. Ay
mo. Sorpresa da ito'y para ita anak ta. Agbabanding tayo Joy Beach iti sumagmamanong aldaw. Kalpasan na. Planwan tayo manen. No sa dino ti sumarno apapanan tayo. Talagang excited akong lakay. Sigurado akas ta unay aragsak ni Marie. Apaman ama-amon na nga agbanding tayo asang kapamilya. Talaga, Aliana. Oh, sige nga Rod. Masapol alipasok pa amin dagiti mapanawak at trabaho diti office. Tap na awan problema, iti pa nag-leave ko. Ala, o may kamanganan Marie. Agigidan tayo na amangan kadapapang mo. Wan nga Rod anak. Linuto ni mamang mo dagiti paborito nga armusar. Apay nga da kayo pa'y papang. Gan, saan kayo pa'y ang nakasukat? Amangan numala daw kayo iti opisina yo. Anak, saan nakasumrek ita iti office? Apay papang, ada sakit yo? Saan nga agsakit ni papang mo? Wan anak, saan anak ngagsakit? Kat ada sorpresa mi kan kakin ni mamang mo. Agpaiso papang? Hmm, Anya day ta sorpresa yo kanyak? Aliana bakit? Ibagamon ka ni Marie. Anak, agbakasyon tayo. Surprise mi day ta ni papang mo. Ag-enjoy tayo at talo iti special a bakasyon. Podno tinangag mo anak. Kat daw mo na apapanan tayo? Ijay Beach. Ha? Agpaiso papang? Jack ni namnama day ti a surprise yo kanyak ka. Talaga nga inrantami ka ni mamang mo dahito a sorpresa mi kan ka. Kaya't ko kami nasulnitan amin ang nagkurang kada kayong agina. Kaya't kayo ang makadin na iti mabayag. Namiss ko ti kasi pa nagkakadwa tayo. Kat kalpasan nga ag-beach tayo, ibagam no sa dino pa iti kayat mo apapanan anak ko. Kayat mi nga enjoyem daytoy agundaway. Surprise! Agyaman na kada kayo, mamang, papang. Kunak no saanan ang mapasamak daytoy. Talagaan na miss ko ti kastoy. Nakaragrag sa kakunay. Kat ikarik anak, saan lang nga ita ang mapasamak daytoy? Tamanipod ita, ipaayan kayo nito umdas a panawan. Ito umdas nga oras. Tapno agdeden na tayo akanayon. Agyaman kami kan kalakay. Ipatpatagda ka unay-unay. Manipod iti manang, binalanse kon ti oras ko iti trabaho, kan para iti pamilyak. Kat gapo iti daytoy, nakarkaron ang nagbalin kami anabigkat, kan naragsak a pamilya. Nakarkaron asimaya at tilinangan mi iti pamilyak. Laglagi pan tayo kuma nga uray kasano ti pan nakakumikum tayo iti trabaho, masapul nga ipaay tayo mo ti umdas nga oras para iti pamilya tayo. Itamanang nakarkaron nga inspirado ak nga agtrabaho, gaputa makitkitak ti kinaragsak, ken kinakontento ti pamilyak iti maipapaay ko kadakwada. Daytoy ti pakasarita ak manang. To'y pagayam mo, Archie. Pagayam ko nga Archie, pudno unay ti kunam, arumbang laeng nga ipaay tayo ti umno nga oras para iti pamilya tayo. Kasanuman ti pan nakakumikum tayo iti trabaho. Masapul ang mabalanse ti oras para iti trabaho, ken para iti pamilya. Amok ang nakaibati iti adal ti pakasarita ang pagayam ko. Katsapay lakuma, taagnanayon ti kinaragsak ti pamilyam, ken agnanayon ti kinasaya at ti trabahom.
tapno maipaay mo ti tartari gagayam ana saliwanwan a panagbiag para iti pamilyam. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi.